Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Olá, belun sista sira hotu, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, belun sista lovers sira hotu, ita sei tama ba segmentu primeiru, iha segmentu primeiru ita sei lori belun sista lovers sira hamutuk ita bá akompaña ita-nia belun Joe Clau, ne'ebé mak sai kantadór ne'ebé maka koñesidu ho múzika ne'ebé mak nia kolabora hamutuk ho Crimson, ho nia títulu Ha'u Mak Sala. Tan ne'e ha'u lakohi atu ko'alia barak liután, mai ita bá asiste hamutuk. Ikus ona, to'o ona, ha'u lakohi monu ba dala rua. Kopu ne'ebé sinál sei la hanesan. Arte hanesan profisionalidade iha kreatividade ida ne'ebé haree husi nia furak, kabeer, funsaun, modelu, konseitu, nia valór no mós efeitu pozitivu seluk ne'ebé mak bele atrai. Wainhira ko'alia kona-ba arte ida, sei la sees husi objetu ida. Objetu ida-ne'e mak sei halo furak liután arte nia funsaun. Ezemplu ida mak iha arte múzika ka hananu no dansa. Iha era globalizasaun, joven milenial sira pasa tempu loroloron ho sira-nia atividade oin-oin, hanesan kria múzika, toka, kanta, dansa, pinta no seluk tan. Ya, ita ko'alia kona-ba arte múzika. Arte ida ne'ebé mak halo kombinasaun entre vokál ou instrumentál, atu hamosu nia furak iha espresaun emosionál. Husi múzika bele hamosu domin. Tanba sá? Karik tanba impaktu husi letra múzika, ou tanba ritmu múzika, ou bele mós tanba lian furak husi ema ne'ebé mak hananu. Ya, dala barak ema dehan múzika ne'e kona fuan, maibé nia sei la halo ó moras, sista. Tanba iha liafuan balu hateten, domin la iha diferensa ho múzika nia furak. Nia sempre halo ó haksoit no kontente tuir ritmu múzika ida. Sista, iha edisaun kotuk Crimson mai ho nia múzika Kolega Di'ak, ne'ebé mak hamosu feedback di'ak tebes husi All Fans All About Life nian iha rai-laran no mós rai-liur. Ya, Joe Clau, ne'ebé mak featuring ho Crimson iha múzika Ha'u Mak Sala, atrai tebes rona-na'in sira, liuliu juventude milenial sira. Tan de'it ha'u mak sala, ha'u mak obriga. Entaun, kontra ha'u-nia fuan. Kontra fuan bá, maibé iha reasaun ne'ebé di'ak tebes husi sira ne'ebé mak rona no haree. Iha dada lia ho sista, Joe Clau hateten, agradese tebes ba Crimson no nia manajemen, ne'ebé mak fó ona konfiansa hodi halo kolaborasaun iha múzika Ha'u Mak Sala. Oke, em primeiru, ha'u hakarak agradese liu ba Crimson Bianco, ne'ebé mak fó konfiansa ha'u para atu halo kolaborasaun. Tanba ita hatene katak iha Timor, Crimson mós hanesan kantór ou artista ne'ebé mak koñesidu. I múzika ida-ne'e rasik, hakerek husi Crimson. Ha'u la hatene iha 2019 ou 2020. Maibé nia hakarak fó sai iha 2021. La hatene ida-ne'e kestaun, ha'u ladún hatene, maibé nia foin hakarak fó sai iha 2021. I nia hakarak hili ha'u, sai hanesan ema ne'ebé mak nia atu feat. I ida-ne'e ha'u agradese tebes ba Crimson. Joe Clau fó hanoin ida katak servisu ekipa hodi rona malu mak xave importante liu. Tanba atu atinje prosesu no finalidade ne'ebé di'ak, presiza servisu ekipa ne'ebé di'ak, no hamosu komunikasaun di'ak entre ekipa. Oke, ha'u hakarak konta istória tan kona-ba nia prosesu ne'e. Prosesu ne'e han bele dehan fulan ida liu. Tanba maibé Bianco hakerek múzika ne'e tinan ida ka rua antes tiha ona. Maibé nia prosesu oinsá ami halo, ami ensaiu, oinsá halo gravasaun. Ida-ne'e baibain ami ensaiu iha Bairru Pité, iha manager Atuel nia fatin, Pai King, karik hatene. Ami ensaiu iha ne'ebá. I nia prosesu ne'e mak han tempu uitoan i mosu difikuldades barak, hanesan ezemplu, hanesan bainhira atu hamutuk tarde, i maibé nia xave ida maka ami kaer, bainhira ami halo gravasaun ou prosesu ne'e maka ami tenke rona malu. Rona malu entre ha'u, Bianco, la'ós ami rua de'it, maibé iha mós kolega sira ne'ebé maka fó suporta ami, hosi ha'u-nia kolega hosi Joven Friends sira, hosi Atuel sira seluk mós. Sin. Wainhira iha hela implementasaun serka sanitária, Joe Clau hanesan mós ho múziku sira seluk, sempre aproveita tempu ho treinu no atividade kriativu sira seluk. Hanesan antes ne'e informa ona husi manager All About Life katak, sei halo kolaborasaun ho Juju and Friends. Joe Clau mós haforsa ida-ne'e katak, daudaun ne'e sira iha hela preparasaun ba múzika part 2 husi Ha'u Mak Sala. Entaun guys, liuliu fans sira ne'ebé mak durante ne'e fó hela pedidu, no iha hela kurioza nia laran karik, pasiénsia nafatin. Sei hamosu múzika foun iha tempu badak nia laran. Mós ida tan, tanba ha'u hola parte iha múzika, entaun saida mak ha'u halo, ha'u ho kolega sira halo múzika. Halo múzika, halo múzika, tanba, sin. Iha ona halo múzika balu ke agora prosesu hela, i iha sira seluk mós ami halo. Atualmente seidauk. Sei tanba ami mós iha project ho Bianco, sei iha project ida ou rua tan. Hosi ha'u rasik no mós husi ha'u-nia banda. Sei iha project tuirmai. Oke, tanba iha Ha'u Mak Sala part 1, ha'u no Crimson de'it. Entaun oinsá maka ami bele halo fali iha part 2, bele envolve mós sira seluk. Entaun iha part segundu nian, envolve husi ha'u-nia banda maka ha'u no kolega Junior. No husi All About Life nian maka Bianco rasik no mós Dubi. Entaun husi múzika Ha'u Mak Sala primeiru ne'ebé ami fó sai, hetan entuziasta tebes husi audiénsia, hosi ita-nia liuliu foin-sa'e sira ne'ebé mak agora daudaun, millennial sira ne'ebé mak agora daudaun gosta rona múzika sira agora, entaun liuhusi sira-nia entuziazmu, sira-nia gosta múzika ne'e, entaun enkoraja ami hakarak halo tan parte segundu nian husi Ha'u Mak Sala nian. I agora daudaun prosesu hela, prosesu gravasaun ba múzika nian. Maibé iha kona-ba vídeo nian, sei prosesu tanba ita ho situasaun hanesan ne'e, ami tenke tanba la iha konsertu, la iha, entaun ami la iha orsamentu, ami presiza halo proposta sira para hodi bele hetan orsamentu. Iha curhatan uitoan katak letra múzika sira ne'ebé mak hananu husi Joe Clau sempre mai husi realidade. Ida-ne'e hanesan curhatan ida. Karik Sista Lover mós durante ne'e sente hanesan ho letra múzika ne'ebé mak husi Joe Clau, entaun tenke pasiénsia, tanba dala barak nia múzika sira bele hatohik fuan, maibé tenke hasoru ho hamnasa. So, Joe Clau hateten la'ós atu tuir sira, maibé pelumenus la'o tuir netik sira-nia ain-fatin. Atu nune'e, labele hein atu laran moras de'it ba ema nia susesu, maibé tenke hamosu rasik empregu ba ita-nia an. Sin, sin, Ha'u Silénsiu, Ha'u Silénsiu ne'e se la sala hasai iha tinan, iha 2017. Ida-ne'ebá, ha'u labele dehan barak, ida-ne'e fila fali ba audiénsia sira maka juga, sin. Oke, múzika ne'e hakerek husi ha'u-nia kolega, ha'u-nia belun di'ak, Damião. I la'ós hakerek husi Damião, ami rua servisu hamutuk kona-ba nia lírika nian. I múzika ne'e mós ladún ida. Ladún nia, ita bele dehan semana ida, semana rua. Tanba situasaun, múzika ne'e mós kona-ba, saida? kona-ba nia situasaun moris hotu, nia situasaun domin, situasaun saida mak nia enfrenta, entaun bainhira ita halo múzika ne'ebé mak kona-ba ita-nia situasaun ne'e, múzika ne'e sei la iha prosesu naruk gitu. Sin, ita bele. Tanba ita haree katak antes ne'e seidauk iha ema para hanoin atu halo múzika iha foho Ramelau, Tatamailau. Tanba ita hatene katak foho Ramelau mós hanesan foho ne'ebé úniku, foho ne'ebé asli iha Timor. Entaun ami hakarak hasai inisiativa ida para hodi halo vídeo iha ne'ebá. Hodi mós la'ós promove de'it ita-nia múzika, múzika Tetun ka múzika Timor, maibé ita hakarak hatudu mós ita-nia fatin ne'ebé mak eziste iha Timor. Oke, hakarak hato'o mensajen ka liafuan motivasaun ba liuliu ba ha'u-nia belun joven sira. Espera katak ho ami-nia prezensa ne'ebé maka liuhusi ami-nia fó liuhusi múzika, fó husi múzika nia lirik sira. Espera katak hodi ami-nia prezensa bele motiva sira seluk, motiva joven sira para la'ós atu halo tuir ami, maibé mais ou menus la'o netik tuir ami-nia ain-fatin ne'ebé mak labele mete iha problema, mete iha krime. Tanba ita hatene katak iha Timor menus de kampu de traballu. Entaun joven barak ke hanoin la to'o, ita bele hanoin ba iha krime nian, hanoin ba problema. Entaun espera ke hosi ami-nia prezensa, liuhusi múzika, liuhusi arte nian, bele motiva joven sira para labele halo problema, labele tuur para atu laran moras ema. Tanba ita hatene katak iha Timor, joven barak. Joven barak ke, i atualmente, ha'u haree iha 2021, iha joven barak ke hakarak halai ba múzika. Tanba ita hatene katak múzika ne'e, music is everything. Se bainhira ita halo buat ida, halo servisu ruma, ka atu toba, ka atu han, ka atu halo saida de'it, bainhira iha múzika ne'ebé maka akompaña, buat hotu sei la'o di'ak. Yeah. Sente ida-ne'e ha'u-nia mensajen tanba ita hatene katak situasaun ida agora, ema hotu-hotu la iha servisu. Entaun espera ke ho saida mak ami oferese ba públiku, bele mensajen sira-ne'e bele to'o iha maluk sira i espera ke mensajen sira-ne'e pozitivu. Ha'u mak sala, ha'u mak obriga kontra ha'u-nia fuan, tan de'it nia hakarak, ha'u hatene ona, hola, hola laran, bá de'it ona, ha'u sei la taka dalan. Sista, istória kona-ba ita-nia artista, promove ita-nia artista. Thank you Joy Clau, hein katak liafuan hirak ne'e bele sai motivasaun di'ak ba Sista Lovers no juventude maluk iha rai-laran no rai-liur.